Tangye. Apu ko dong. Kubi, abi buko. Kubi chula lang mo ko mali ang tumukha. Abi te ligam thik tam ngali. Abi chunang nelo dei. Kubi chura ri tho. Ini imare hang pot. Ko iskul ta thekele pot. Dei. Kubi bang chu ang kubi delo lasi. Nonke bang kubi chuchi delo. Iskul ta thek se ano. Kubi chunang ne. Kubi kecho ke idi ta paklar thekthelo. Dei, idi paklar thekthelo le pute master atum ta nangphan ke nangdang se hui. Hek thekthe pu nang sorsar det to. Dei. Son alam nangthan to. Mo sita kene akeme akam ne klem to, keheno akam klem re. Nang akeme akam klem pute, akeme amonit pen chetongpo. Akeheno le klem pulote, akeheno amonit pen chetongpo. Hala, isi atum arjulong do bona. Arjulong la. Hala ke. Langber serlak pen, langthak serlak. Langber serlak abang kene apiso keso, hata. Langber serlak apiso keso kechor-i ke kopilo. Noklang. Noklang si kachor-i. Ako langthak serlak abang ke rit kepan kachingkhan so kali. To kove ke thengpi thengphrang pi-etlo, thengpi kethip bhar bhari pipela. Chot pen ai. Chu chenam an pu pulo. Ke poisa avedetlo, noklang si jorpon pu pulo. Ke noklang ta pu-an ave hang. Mat tibuk alo chainong hithap osi athak noklang vedun thrui. Buyar dun to dei. Ko hala langber serlak abang ta thengpi soi oi oi si ekdam colour hi pame si chu son, chu nangkejordun son, chu nangjordunlo. Ini, hala ke noklang namponpo. Tovar pen chetong lok te katung je. Hala ta noklang kelong si kenang, hala ta chu kelong si kenang. Buyar kedunji pu tovar tonglo nalo ko nangke. Buyar dunji pu tiko. Ni ta langlo. Dam ra na te. Dam bom holo. Ni ripa chingkhan, ripa patang pu pulo thengpi rong throk pho dolang. Nopak pen pi un-edetlo. Lasi chu chenam anji puko. Pu langthak serlak abang ke. Anke langber serlak abang ke. Niki nihem asor sudet ko. Noklang achoi. Noklang nampidunji pu. Oh, ni ta noklang si jordunpo, hi chu namponji pu tiko. Nang chu si jorthu pu. Pu tiko. Eko ante ni son apu te kroi ma. Itum la chelar phine. He nang uson ma cholo. Hala kota nanglar te mi-ong cholo pulo. The alang chu ke chu binong le te thengpi soi oi chot mati ko. Ke hala langthak serlak abang ta noklang binong le det ke. Nge nang le kroi te ni ke chong mi-ong cholo. Ili ko lapu na ho te bujar le dam ta udak thaklo. Ita chu longpon te choklo. Thangla avelo. Poma atum chelar phi. Tovar chelar phi. Anke hala langber serlak aphan ta pudunlo. Ha. Nang piso ke noklang ke chomi sop ko. Ko. Hala langthak serlak abang ta kere la langber serlak abang ta pudun ni po. Nang chu ke mi sop ko. Ha, dak hem lelo langthak serlak abang ta. Chu charsu damlo le, pinap kadak pen ke, ekdom phang kepi lokpo, thengpi laha rong throk pho dolang, pakli longlap nangpo. Bi kethonlo, arsu damlo, longso long arsulo. Tut bui bui, to bui bui, kot phrui phruilo, rongkak elo, thengpi pinaklo. Mai. Nephan nangthuki detlo ho. Alang ta noklang chodam mi sop bo ke. Utau. Ko hala kene langber serlak abang lason dak thaklo. Apiso aphan chehang. Oh, ne noklang vanlo ju. Ko-an ma nangkechoji chonoi. Vanlo. Hala sta chodang peme. Kecho pu pucholo. Aphrang kecho ke noklang binong apot dokjoklo. Ong-elang pulo. Kachohor thu amat, hor phlut ke chainong hi pinak longke. Anthok ke la Langber Serlak apiso ante aning ke-oi kachiru kacharhe. Pu ne chor puset le nang chainong hi ne vanpivo, koson ajat ma ho. O kopi achorlo ma ho, arnam nangkepi ta. Pi ke. Upai detlo ko. Lasi mo ta nangphan ta nangkethanlo. Nang akeme klemlote nang akeme amonit pen chetongpo. Akeheno le klemte akeheno amonit alonglo kachetongpo. Lasi pu klem ta tha de apo kali. Arnam aphan nangkepi ke, pilo, kepeme kepechok akam loksi abang ke Arnam aning hang. Seta ili ning hang aling lo. Keklem ahut ke ili ning hang aling. Arnam ke matha inoi pusi ining nangpilo, lang inoi pusi mek nangpilo, jo arju inoi pusi indo nangpilo. La kadokave Arnam ipitang-et lake, ipachongvai kroilo. Ta akeme akam keklem an ke ne nangchedengdunji pusi Arnam pulo. Akeheno akam an ke ne ke nangchedengdunde. Nangmethang si chinghor nangpo. Hala Langber Serlak pen Langthak Serlak ta banghini ta akeheno pen akeheno hian si chetong. Si Arnam deng ande dang dera po lake ke aphi ke hem ning kangsam avedetlo, nangderok seta cho ta eno daklo. Lapen hala noklang ta apiso abang ke aning samsedetlo. Hi si ponpi rong bonte konatlo phelang mepo. Lasonlo. Si nang ta school thekdetji, nang la cholo pulote akeheno tovar penanglo. Nang phutar ting lang, nang de ta peklar thekthe lang. Lapen nang school thekthe le pute kaprek kaprek lo klem nangpo ke nang ke, nang ne chainong kevi, nang ne chek kethu, lahai penangpo. Lasi kove chori noi dei, pini pana ke na, kove ang chodun ver non, na pimo kali. Dei. Lasi jo labangso atomo lake kachepere kachepheleng hem rit, kachoboche along si kelodam. Lasi labangso atomo, lason athak atomo netum vangbomjilang. Apotsi jo labangso kevangbom thekji ning nangkeparongdunji ke nanglitum rat alongsi do. Apotsi nangtum aphan choningrilo, labangso channel along nanglitum kelang pen, nangtum comment nangpipi tha, nang subscribe pi tha. Lasonsi netum ta, ase netum labangso chatai along vangbomji, hem rit kachoboche amo aphansi neli jasemet ke panong damlo.